Апроект «Аԥсны шьаҿала уахыс» аԥшьгара Аԥсны акоманда агәыԥ акультура код ахаҭарнакцәа ирызцәырҵит Москва аҵара ианахысуаз. Уаҟа рколлегацәеи дареи анеицәажәоз, Урыстәыла ус еиԥш иҟоу апроектқәа инарҭбааны ахархәара амоуп. Аԥсныгьы ас еиԥш апроект аҿиара алыршахар, атуризм аганахьала алыҵшәақәа аанашьҭыр алшоит ҳәа қәкыс иҟаҵаны ихацыркын. Аԥсны акоманда афиналист, апроект анапхгаҩы Инал Хәытаба иҳәоит адгылара шроуз атәы. Ҳара хықәкыс иҳамоу баша ныҟәара акәӡам, иара насгьы Аԥсны иаҭааз, уи адагьы ара Аԥсны иҟам, Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу, абри аинтернет аҿы ианырбалак ашьҭахь, абри иҟоу амаршрут рдырратәы, нас иаҳҳәап, ҳаԥхьа аԥхыноума, мамзар аӡыноума ианаалеик, абри амаршрут дара ирбоит, убри амаршрут даргьы ныҟәартә алшара роурц азыҳәаны, иаҳа дара рзыҳәан имариахоит убри азыҳәаны, насгьы абри Яндекс карта ҳәа иҟоу, убрагьы ианаҳҵоит ҳахьнеиз, асахьақәа ҭаҳхуеит, авидеоқәа ҭаҳхуеит дара ирбара азыҳәаны. Зегь раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәымба, насгьы ҳара ҳкоманда акультуратә код акуратор хада Беслан Владимир-иԥа Бигәаа, уи адагьы Тарас Мирон-иԥа Хагба лымкаала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, избанзар уи ацхыраара иҳаиҭаз. Аҟәа, Очамчыра, Гал, Тҟәарчал, Афон, Гәдоуҭа рықалақьқәа рҿы имҩаԥысуаз ари апроект рхаладырхәырц рылшон агәаҳәара змаз зегьы. 2 сааҭк рыла дара ақалақьқәа шьапыла ирылсны атуристцәа зҭааша аҭыԥқәа ддырбон, анаҩс урҭ аинтернет ахсаалагаҿы иқәдыргылон. Уи алагьы аԥхьаҟа Аԥсны иаҭааран иҟоу асасцәа рус арманшәалареи аобиектқәа рӡыргареи хықәкыс ишьҭыхын. «Аԥсны шьаҿала уахыс» захьӡу апроект аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Иара иазгәеиҭеит ари атуризм аҿиара ахырхарҭа аганахьала ишыцхыраагӡоу. Уи зхы алазырхәуа ирзеиӷьеишьеит аманшәалара. Я рад приветствовать всех участников проекта «Прошагай Абхазию». Я рад видеть такое количество людей, которые участвуют в этом проекте. Я сам рад быть частью этого замечательного события. Хотелось бы пожелать всем в этом проекте познать ещё больше Абхазию, узнать наши традиции, обычаи. У нас множество исторических мест. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа иҳәеит атуризм аҿиара аус аҿы ицхыраагӡоу апроектқәа еснагь ишрыдгыло, иара уи адагьы ари апроект шьапыла ақалақь иахьалсуа агәабзиарагьы ишазеиӷьу. Ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа иубоит есааира, аиҳаракгьы ахәылбыҽха ауааԥсыра амшын аԥшаҳәаҿы ишынаиааиуа. Иахьа атуристцәа зҭааша аҭыԥқәа ахсаалаҿы рырбара, жәаҳәарада, уи иахьӡароуп, иҳәеит иара. Ари апроект адгылара азҭаз Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә корпорациа ВЭБ.РФ ақалақь аҿиаразы анапхгаратә партниор хада Ирина Макиева илҳәеит, ас еиԥш иҟоу апроект Урыстәыла 600 қалақь инарзынаԥшуа рҿы ахархәара шамоу, дара анаплак маҷқәа рзы ишыцхыраагӡо. Илҳәеит Аԥсны ари апроект амҩаԥгара аӡбамҭа бзианы ишыҟоу, иахьа атурист дызҭаауа атәыла ҭиҵаауеит, иара убасгьы ишьақәиргылоит дахьнеиуа аобиектқәа. Заа ахсаала аҭыԥқәа рнылар, уи акырӡа дарманшәалоит, лҳәоит лара. Вспомнился мне этот проект, рассказала, как мы с жителями вместе, с детьми, со студентами, с молодыми родителями, с детскими колясками вновь и вновь проходим наши города для того, чтобы самые интересные места, самые вкусные места нанести на карту, потому что как готовится турист, когда едет? В первую очередь он смотрит и думает: «Так, я пойду сюда, сюда», поставит себе галочки, прокладывает маршрут. Но что самое важное, жители, когда идут по своему городу, его заново открывают. Вначале мы думали, что это просто какое-то интересное мероприятие, когда, ой, все собрались там с хэштегами, с песнями и плясками, идут по городу. Оказалось, что те места, которые мы наносим на карту, те отели, те кафе, те небольшие магазинчики, а потом туда больше ходит людей. А это развитие малого и среднего бизнеса, и мне кажется, для каждого города Абхазии это очень-очень важно. «Аԥсны шьапыла уахыс» захьӡу акциа ақалақьқәа зегьы рҿы аамҭак ала еицалагеит. Уи иалахәын аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш зыԥшшьара аамҭақәа Аԥсны изхызго асасцәагьы. 2 сааҭк рыла дара ақалақь иалсыр акәын, убри аан аекскурсиа амҩаԥгаҩ урҭ рныҟәара ҳәаақәылҵон. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.